Ziku manok bengah uro, urung lam nanggro ka abih jaga, menansit arakan ban Bandung gutanyo, oh tubuh uro Bandung ka jaga. Jak mita rateki rata jitago, yang penting ada puo urumah tangga, baik pun yang kahleh makawin wahai ada, baik pun yang goh nabino wahai saudara. Karena jino tu tat uro, ujun hanalim tiga dalam dunia. Waktu tak ingat engkau ketu umuro, yang penting katanya berayu sabar. Katruk waktu tu gevintah lipo. Tapi mandum hayado, berayu sabar, maka yang kalah makawin. Tanya baik lalu. Buddha ada rateki jak minta. Baik pun di laut, baik pun di darat. Bah meranggapat rateki kata. Tapi namun mesti rateki tinan butehat. Be adat syubhat yang tak minta. Tahu urumuh wahai urakan. Mesti tapu tabuh bungkuh urumuh wahai urakan. Tayo tapajuh bersama-sama. Dengan keluarga wahai usubang. Menan ke macam. Tak tanggung jawab wahai urakan. Ke anak badan menansit rupa. Bak wate malam juk bak pengajian. Sehingga sampai dia dewasa. Kan mesih anak dengku tayu jak babut. Yang Tuhan piju jak bak ulama. Sehingga tanpa lam kubu talub. Batas menuntut dalam dunia. Yang ladum urung wahai urakan. Mungkin menjanjan hantuh ketika. Yang mudrah bak menatah. Cikan yang macam. Kak takit pinggang ke bermacam rupa. Tidih di rumah aku gedemap tenan. Paraikan mudah menyunat ku wahai urakan. Tengoknya pertanyaan pakriban rupa. Pakriban cara tak ciok itu mayang. Oleh ni banyak pakai tak ada. Gebaca kitab tengku lirjang. Dengan keputerang masalah makna. Oka gepegah, kamu ho jalan. Baik kita jawai wahai saudara. Yang ladum urung wahai rakan ro. Usalli lihu ro midupuana. Nyan kengka paleu. Yang menan bago, pakai barupa. Yang minta yukun usalli tamayam mugib. Wahai Bang Talib tutah laguna. Boleh minta yukun usalli tamayam isya ataupun tamayam tubuh. Memang orangnya tingku nak tamayang. Tapi berat aja bang bajak muno agama. Yang minta yukun tamayang mayat yang kugura. Wahai ujubang. Yang pakai bang macam salihana. Yang lalu-lalu maka gedang dia mentang. Maka cengkut tanggang na tepu pecah. Maka iban lagi yang gum dua. Tapi mina tajak gure. Tajak mugure. Tanyo katinte pasti terdengok kana. Tah batu harum. Kagak pegah dia gure kata. Jalan yang betul, jalan yang salah. Kamu ho arah kampung mana? Muyo-muno dah pubutnya kan dia salah. Ibarat yang ku mutuah. Tapi musuh dia kata. Yang perbuatannya kata salah.
Bak manusia talah, bak Allah hanya reda. Enggak menang wahai jubang. Yang menang ke macam. Tapi minata dengar turah lan kitab. Hai rakan tabat. Kamu tun kelakuan kata. Diingat bunuh kanannya tengok nada tumayang. Wahai urakan limong kutika. Tapi oleh sebabnya wahai. Tengok baik bimbang. Wahai urakan menan kurupa. Mami yang kita tanya tengkuhan ada dengar. Ban keturah kitab yang oleh gure. Tanya kata dia tak dengar hana. Ban tak terbit tanya bak gede. Kalai lagi. Tak balik kata. Temayang mugrib ladum di bukit pala. Temayang ata di yuk bakali. Temayang tubuh budak ayulah. Tengok tak mata menonton TV. Bak uro tingah wahai urakan hana alasan bak manusia. Yang namun tetap dijalankan. Perintah Tuhan yang harus dilaksana. Maka aku tetap temayang limong. Dak bingung-bingung temayang mana. Mami tinggal temayang limong takihan kenang ni bak rabana. Muyuhana tengku temayang limong takrihan kenang ni bak rabana. Doa menggantung hana jitim teruh. Tunungan baruh angin peduda. Butat dalake butungguh-tungguh. Pupayah tubuh but sia-sia. Karena salat, karena temayang, han jatim pubut. Han truh maketut di barang cinta. Setia matang taleng-leng palut. Hana membasut mutumelabah. Munan kurawi Nabi Hardo. Namboh balanyo mata di dunia. Tak ingat bezroh tuah makato. Bek telah duduk hantakan guna. Tumayang tabat legat bak Nabi. Wate rak mati kun tabat pu deka bala. Muhammad Amin yuhnyan pegah keri. Lepas tat keji nyawang gihila. Leboh balanyo gekun di Nabi wate tamati. Ada bukale tarata tita. Yawang timatit mugrit bukale gehungan ranti gehila-hila. Raya tat bala jampang tatukut. Nyawang tegetut di dalam hina. Terlama hudip hancam tatujud. Malaikat put bengih geraya. Nyawang gerincak mutaju-taju. Nekalan ti urung mati ladum. Menyanjangkan hudip, menyanjangkan mati. Subhanallah. Nyawang gerincak mutaju-taju. Nanyam ti puru dumna anggota. Malaikat poh relah dum hancur. Sebab terlanjur taklim lam dunia. Lam apoh apah. Urung nata. Gelisah kali. Musyawe-syawe ingat but yang kah. Toto yang kalian intuh lam hati. Lidah tutut le lagi meruah. Kedua di gerah wati tamati. Ada gebut le tang-tang terpa. Dapat jauh. Nak tu recat di karat tabi. Pada han le lepah itira. Tuhan beri kita ngan kelaparan. Hantip makanan yang dalam dunia. Sangkira gunung geyu perilan. Bak perataan gohlem memada. Lepah tadaga. Rekung pikasit. Lidah jitibit berila-rila. Mati lagi lepas tak mengerik. Nyawang jitibit di dalam hina. Itukah syaitan jiba ilibung. Jidiyung-diyung pahawa-hawa. Merutak iman pikiran kingkung. Jadih jituyung dalam neraka. Tumayang tabat legat le laju. Otruh lam kubu pu tekabala. Supaya umat bek keliru. Ni peterang laju wahai Maulana. Leboh balanyo ke Nabi. Otruh lam kubu. Bukan tiga tu terata kita.
Ji grup di bumo hana balaku hancur tepuru tubuh anggota. Tamti penerah orang perapiu. Metepit laju akenang nuga. Ni bak watayan hana to bantu. Bumo tak dunu ji grup metaga. Kala ngalimpun kenan menuju. Jimamoh laju tubuh silaka. Danoh ngendarah muruah bau. Oh ya Tuhanku lepah tentara. Kedua teput di dalam kubu. Sit hana lampu gelap ulita. Tapu tak lemah tak kala laku. Badan kata du hana ledaya. Mata yang telah. Gundah ngan pilu. Oh ya Tuhanku neberi musaya. Dum'ik talake tente halaku. Mata dahulu temayang hana. Yang kele bala gukun di Nabi Raya ken wayang. Tuhan yu tentang siyak ulaka. Ulu neraka bisa ken wayang. Guke ji payang temeluh dunia. Mata ji apui neraka jahanam. Lepas tat kejam hana ngan puta. Lidah ji raya bita ngan tajam lepas kerang sekang ngan tu mendaga. Jime ngan beto alat temupoh. Raya ti lepah ngan berat mengunsya. Yang tan temayang katrang di pajuh. Bajan dum tujuh tidak rohaka. Mulai tubuh gurya jipoh tampong an lehu. Jipohan kenu tampong an asa. Bak wate mugrip kulit tipuru. Mantang muhamu tampong an isya. Tiga ga dipoh tubuh ke ancu. Habis tipuru kaji ketira. Tulung tipuru kaji ketira. Lam ati bumu anak puak uku. Lam ati bumu atau muhamu hana pu uku gure melak ta depa. Oleh ulunya jitran ngan guke. Jidrep ngan guke. Ipu ik menan. Muo bandile tubuh megita. Jibudah wita hingga lamule. Bahaya teribe ayuhnya terata. Bak wate jipoh jiti orjang pakon temayang hana dikata. Mata alam dunia putih bak bimbang tua ke Tuhan limang kudika. Pakon jit lupa kenduli kepada Allah. Kagak beri kekah nikmat meganda. Guberi harta mulia megah. Pakon ke Allah tak pedang dawa. Dile yuh mayak tak pereh wate si. Yuh mata putih tak pereh otoha. Jino katuha pulam dah tilik. Tak pereh ketiji dalam kerana. Jino kamati kata agak tebay wari dengan tampai hanjit jibila perintah Tuhan kata agak ditunggu. Temayang wate pakon hantam na. Dan muhul wali. Kenduli tataruk karung. Tak laki tulung bak raja-raja. Megah tak kata mata di kampung urung dia. Kuyung melutin lata. Jino putengap hanjit tak metu. Pakon kakuyu hati kalia. Muhul angkatan tak laki bantu kata dahulu jadi panglima. Deho kabuhu tuga ngagagah. Ho tabah jiwah tuga perkasa. Ho tabah kaya mulia megah. Ho tameganah dengan angkara. Ulu neraka menanji timplak. Terajilan tiak jipoh hana bela. Balatan neberi pakai balaya. Han ek tatulak hana kuasa. Oleh sebabnya wahai urakan. Inongan agam. Sembayang benar. Baik nekun haik. Baik nekun hanjan. Perintah Tuhan. Uyu bak kata. Lun piyuh tidak dileherkan. Untuk oleh iklan. Lun sambung. Terima.